3 ans après. Il est temps que je me repose. Je suis terrassé par le soir. Ne me parlez pas d'autre chose que les ténèbres où l'on dort. Que voulez-vous? Que je recommence? Je ne demande désormais à la création immense qu'un peu de silence et de paix. Pourquoi m'appelez-vous encore? J'ai fait mon tâche et mon devoir. Le travail avant l'aurore peut s'enterrer avant le soir. À 20 ans, deuil et solitude, mes yeux baissés vers le gazon perdirent cette douce habitude de voir ma mère à la maison. Vous savez que je désespère, que ma force en vain se défend, et que je souffre comme père, moi qui souffris tant comme enfant. Mon œuvre n'est pas terminée, dites-vous, comme Madame Fanny. Je regarde ma destinée et je vois bien que j'ai fini. C'était le bonheur de ma vie de voir ses yeux me regarder. Rien qu'en m'aimant, elle savait m'aider. Et si Dieu n'a pas voulu clore l'œuvre qu'il me fit commencer, s'il veut que je travaille encore, il n'avait qu'à me laisser. Il n'avait qu'à me laisser vivre, avec ma fille à mes côtés, dans cette extase où je m'enivre de mystérieuse clarté. Quand nous habitions tous ensemble sur nos collines d'autrefois, où l'eau court, où le buisson tremble, dans la maison qui touche au bois. Elle avait 10 ans et moi 30. J'étais pour elle l'univers, haut comme l'herbe est odorante sous les arbres profonds et verts. Elle faisait mon sort prospère, mon travail léger, mon ciel bleu. Et lorsqu'elle disait mon père, tout mon cœur s'écriait mon Dieu. À travers mes songes, son monde, j'écoutais son parler joyeux, et mon front s'éclairait dans l'ombre à la lumière de ses yeux. Elle avait l'air d'une princesse quand je la tenais par la main. Elle cherchait des fleurs sans cesse et des pauvres dans le chemin. Elle donnait comme on dérobe, en se cachant aux yeux de tous. Oh, la belle petite robe qu'elle avait, vous rappelez-vous? Le soir, auprès de ma bougie, elle jaillissait à petit bruit, tandis qu'à la vitre rougie heurtaient les papillons de nuit. Les anges se miraient en elle, que son bonjour était charmant. Le ciel mettait dans sa prunelle ce regard qui jamais ne ment. Je l'avais, si jeune encore, vu apparaître mon destin. C'était l'enfant de mon aurore et mon étoile du matin. Quand la lune, claire et sereine, brillait aux cieux dans ces beaux mois, comme nous allions dans la plaine, comme nous courions dans les bois. Puis, vers la lumière isolée, étoilant le logis obscur, nous revenions par la vallée en tournant le coin du vieux mur. Nous revenions, cœur plein de flammes, en parlant des splendeurs du ciel. Je composais cette jeune âme, comme l'abeille fait son miel. 12 ans, je conduis de pensée. Elle était gaie en arrivant. Toutes ces choses sont passées, comme l'ombre et comme le vent. Elle avait pris ce pli. Elle avait pris ce pli, dans son âge enfantin, de venir dans ma chambre un peu chaque matin. Je l'attendais, ainsi qu'un rayon qu'on espère. Elle entrait et disait « Bonjour mon petit père ». Prenez ma plume, prenez mes livres, s'asseyait. Sur mon lit, dérangeait mes papiers, riait. Puis soudain, s'en allait comme un oiseau qui passe. Alors je reprenais, la tête un peu moins lasse. Mon œuvre interrompue, et toi en écrivant. Parmi mes manuscrits, je rencontrais souvent quelques arabesques folles qu'elle avait tracées, et maintes pages blanches entre ses mains froissées. Et je ne sais comment, je n'aimais plus tout vert. Elle aimait Dieu, les fleurs, les astres, les prévères. Et c'était un esprit avant d'être une femme. Son regard reflétait la clarté de son âme. Elle me consultait, surtout, à tout moment. Oh, que de soirs d'hiver, radieux et charmants, passaient à raisonner langue, histoire et grammaire. Mes 4 enfants, groupés sous mes genoux. Leur mère, tout près, quelques amis causant encore du feu. J'appelais cette vie être content de peu. Et dire qu'elle est morte, hélas, que Dieu m'assiste. Je n'étais jamais gai quand je la sentais triste. J'étais morne au milieu du bal, le plus gai, si j'avais, en partant, vu quelques ombres en ses yeux.
Elle était pâle, mais pourtant rose, petite avec de grands cheveux. Elle disait souvent « je veux », elle disait jamais « je veux ». Le soir, elle prenait sa Bible pour y faire épeler sa sœur, et comme une lampe paisible, elle éclairait ce jeune cœur. Sur le saint livre que j'admire, leurs yeux purs venaient se fixer, livre où l'une apprenait à lire, où l'autre apprenait à penser. Sur celle qui n'eût pas lu seule, elle penchait son front charmant. On lui disait une aïeule, tant qu'elle parlait doucement. Elle disait « Vois bien sage », sans jamais nommer le démon. Leurs mains erraient de page en page sur Moïse et sur Salomon, sur Sirius qui vient de la Perse, Moloch, Léviathan, les enfers où Jésus traverse, les dents où rampe Satan. Et moi j'écoutais, ô joie immense, de voir une sœur près d'une sœur, mes yeux s'envirent de cette ineffable douceur. Souvenir printemps aurore. Au souvenir printemps aurore, de rayons tristes et réchauffants, lorsqu'elle était petite encore, que sa sœur était tout enfant. Connaissez-vous sur la colline qui joint Montelignon à Saint-Leu, une terrasse qui s'incline entre un bois sombre et le ciel bleu? C'est là que nous vivions, pénètre mon cœur, dans ce passé charmant. Je l'entendais sous la fenêtre, jouer le matin, doucement. Elle courait dans la rosée, sans bruit de peur de m'éveiller. Moi, je n'ouvrais pas ma croisée, de peur de la faire envoler. Ses frères riaient, ô pur, tout chantait sous ses frais berceaux, ma famille avec la nature, mes enfants avec les oiseaux. Je toussais, on devenait brave. Elle montait à petits pas et me disait d'un air très grave, je laissais les enfants bas. Qu'elle fût bien ou mal coiffée, que mon cœur fût triste ou joyeux, je l'admirais, c'était ma fée et le doux astre de mes yeux. Nous jouons toute la journée. Ô chers entretiens, chers, ô jeux charmants. Le soir, comme elle était l'aînée, elle me disait « Père, viens ». Nous allons t'apporter ta chaise. Conte-nous une histoire. Dis. Puis, je voyais rayonner d'elle sous ses regards du paradis. Alors, prodiguant les carnages, j'inventai un conte profond, dont je trouvais les personnages parmi les ombres du plafond. Toujours ces 4 douces têtes brillaient comme à cet âge en gris, de voir d'affreux géants très bêtes vaincus par des nains pleins d'esprit. J'étais de l'Arios et de l'Homère, d'un poème éclos d'un seul jet. Pendant que je parlais, leur mère les regardait rire et songeait. Leur aïeux qui lisait dans l'ombre, sur eux parfois levait les yeux. Et moi, par la fenêtre sombre, j'entrevoyais un coin des cieux. À quoi songeait les deux cavaliers dans la forêt? La nuit était fort noire et la forêt très sombre. Hermann à mes côtés me paraissait un monde. Nos chevaux galopaient à la garde de Dieu. Les nuages du ciel ressemblaient à des marbres. Les étoiles volaient dans les branches des arbres, comme un essaim d'oiseaux de feu. Je suis plein de regrets, brisé par la souffrance. L'esprit profond d'Hermann est vide d'espérance. Je suis plein de regrets. Oh, mes amours, dormez. Or, en traversant ces solitudes vertes, Hermann me dit, je pense aux tombes entrouvertes. Et je lui dis, je songe aux tombeaux renfermés. Lui regarde en arrière, avant, je regarde en arrière. Nos chevaux galopaient au travers de la clairière. Le vent nous apportait de lointain, en je lui dis, je songe à ce que l'existence afflige, à ceux qui sont, à ceux qui vivent, je pense à ceux qui ne sont plus. Les fontaines chantaient, que disaient les fontaines? Les chênes murmuraient, que murmuraient les chênes? Les buissons chuchotaient comme des anciens amis. Hermann me dit, jamais les vivants ne sommeillent. En ce moment, des yeux pleurent, d'autres yeux veillent. Moi je lui dis, hélas, d'autres sont endormis. Hermann reprit alors, le malheur c'est la vie. Les morts ne souffrent plus, ils sont heureux, j'envie leurs fosses, où l'herbe pousse, où s'effeuillent les bois. Car le ciel rayonnant calme toutes les âmes, car la nuit les casse avec ses douces flammes, dans tous les tombeaux à la fois. Et je lui dis, tais-toi, respect au noir mystère, les morts jusent couchés sous nos pieds dans la terre. Les morts, ce sont les cœurs qui t'aimaient autrefois. C'est ton ange expiré, c'est ton père et ta mère. Ne les attristons point par l'ironie amère. Comme à travers un rêve, ils entendent nos voix. Venez, Lydie, Vichy,
J'ai bien assez vécu, puisque dans mes douleurs, je marche sans trouver de bras qui me récoltent. Puisque je n'ai jamais aux enfants qui m'entourent, puisque je ne suis plus réjoui par les fleurs, quand Dieu met la nature en fête, j'assiste, esprit sans joie, à ce splendide amour, puisque j'arrive à l'heure où l'homme fuit le jour, hélas, et sans toute tristesse en secret. Puisque l'espoir serein de mon âme est vaincu, puisqu'en cette saison de parfums et de roses, ô ma fille, j'aspire à l'ombre où tu te reposes. Puisque mon cœur est mort, j'ai bien assez vécu. Je n'ai pas refusé ma tâche sur la terre. Mon sillon, le voilà, ma garde, la voici. J'ai vécu souriant, toujours plus adouci, debout mais incliné du côté du mystère. J'ai fait ce que j'ai pu, j'ai servi, j'ai vieilli. Et j'ai vu bien souvent qu'au gré de ma peine, je me suis étonnée d'être un objet de haine, ayant beaucoup souffert et beaucoup travaillé. Dans ce bagne terrestre, ne s'ouvre aucune œil, sans me plaindre saignant et tombant sur les mains. Mort, épuisé, raillé par les forces humaines, je porte mon chaînon de la chaîne éternelle. Maintenant, mon regard s'ouvre qu'à demi. Je ne me retourne plus quand on me nomme. Je suis plein de stupeur et d'ennui, comme un homme qui se lève avant l'aube et qui n'a même pas dormi. Je ne daigne plus dans ma sombre paresse répondre à long vieux dont la bouche me nuit. Ô Seigneur, ouvrez-moi la porte de la nuit, afin que je m'en aille et que je disparaisse. Avis le quai. Maintenant que Paris, ses pavés, ses marbres, sa brume et ses toits sont bien loin de mes yeux, maintenant que je suis sous les branches des arbres, que je puis songer à la beauté des cieux, maintenant que du deuil qui m'a fait l'âme obscure, je sors par les vainqueurs, et que je sens la paix de la grande nature qui monte dans le cœur. Maintenant que je suis assis au bord des ondes, ému par ce superbe et tranquille horizon, examinez en moi des vérités profondes et regardez les fleurs qui sont dans le gazon. Maintenant, oh mon Dieu, que j'ai ce calme sombre, de pouvoir désormais voir de mes yeux la pierre où j'essaie dans l'ombre, elle dort pour jamais. Qu'attendrit ce devint spectacle. Plaine, forêt, roche, vallon, fleuve argenté, je reprends ma raison devant l'immensité. Je viens à vous, Seigneur, Père auquel il faut croire. Je vous porte à peser les morceaux de ce cœur toute pleine de votre gloire que vous avez brisé. Je viens à vous, Seigneur, confessant que vous êtes bon, clément, indulgent et doux, ô Dieu vivant. Que vous savez ce que vous faites, l'homme est qu'un jonc qui tremble au vent. Je dis que le tombeau qui sur les morts se ferme ouvre le firmament, et que ce qui s'y bat, nous prenons pour le terme et le commencement. Je conviens que vous seul, Père Auguste, possédez l'infini, le réel absolu. Je conviens qu'il est bon, je conviens qu'il est juste, que mon cœur est saigné, puisque Dieu l'a voulu. Je ne résiste plus à tout ce qui m'arrive par votre volonté. L'âme de deuil en deuil, l'homme de rive en rive, roule à l'éternité. Morte. Je vis cette faucheuse. Elle était dans son champ. Elle allait à grands pas moissonnants et fauchant. Noir squelette, laissant passer le crépuscule, dans l'ombre où l'on dirait que tout tremble et recule. L'homme suivait des yeux les lueurs de la peau et les triomphateurs sous les arcs triomphaux. Tombée, elle changeait en désert Babylone. Le trône en échafaud et l'échafaud en trône. Les roses en fumier, les enfants en oiseaux. L'or en cendre et les yeux de mer en ruisseau. Les femmes criaient, prends-le ce petit être, pour le faire mourir. Pourquoi l'avoir fait naître? C'était un sanglot sur terre, en haut, en bas. Des mains aux doigts osseux sortaient des noirs crabats. Un vent froid glissait dans les linceuls sans nom. Les peuples éperdus semblaient sous la fourche sombre. Un troupeau frissonnant qui, dans l'ombre s'enfuit,
Tout était sous ses pieds d'œil, épouvante et nuit. Derrière elle, le front baigné de douces flammes, un ange souriant portait la jardin. Il ne sera pas dit que ce jeune homme au deuil, ce sera de ses mains ouvert l'affreux cercueil, où ses jours l'ont abhorré, hélas, et qu'il aura lui-même dans la mort, encore plein jusqu'au bord, renversé la coupe dorée, et que sa mère, pâle et perdant la raison, aura vu rapporter au seuil de sa maison, sous un suaire au pli funèbre, ce fils, naguère encore pareil au jour qui naît, maintenant blême et froid, tel que la mort venait, de le faire pour les ténèbres. Il ne sera pas dit qu'il sera mort ainsi, qu'il aura cœur profond et par l'amour saisi, donné sa vie à Maquelon, et qu'il aura suivi au lieu morne et voilé, sans que la voix de son père à genoux ait parlé, à cette âme dans cette tombe. En présence de ton d'amour et de vertu, il ne sera pas dit que je me serai tu. Moi qu'attends les mots son nom, que je n'aurais pas mis sur sa bière un flambeau, et que je n'aurais pas devant son noir tombeau fait asseoir une strophe sombre. N'ayant pu la sauver, il a voulu mourir. Sois béni, toi qui, à l'âge où vient souffrir, l'espérance joyeuse encore, pouvant rester, survivre, épuiser tes printemps, ayant devant les yeux l'azur de tes 20 ans et le sourire de l'aurore. À tout ce que promet la jeunesse, les plaisirs, les oublieux désirs et les amours, par qui toute peine est bannie, à l'avenir, trésor des jours à peine éclos, à la vie au soleil préférera sous les flots, l'étreinte de cette agonie.